Yes. Veldig flott. Det er sgu flot, det. Det er veldig flott. Det er længere, end der er dejligt i det. Absolutt. 10. februar. 10. februar. I dag. 10. februar. Du mener, hvor langt? Datum. Nå, det er... Datum 10. Ja, er det den? Jeg tror det er fredag den 10. Okay. Så skal jeg lige have stille på det. Det er supert her i Karibien. Har du GPS på? På kamera? Ja. Når jeg stiller GPS. Miss my baby, options are hello baby, can you come over? Right now loneliness taking over. Me need you tonight, yeah me lover. Come warm me up under the cover. Make we rock till the lampshade turn over. Rub me chest, rest your head on me shoulder. And make we listen some Anita Baker. Make love till we wake up the neighbor. Girl, you're all I need, and I'm always missing you. Miss you, baby. Miss you. Se på de flotte dyrene her! De ligger helt oppe bag ved hagen. Det var flott! Super! Yes! Mega. Så Captain Sven. 3 stykker på stiven her. Det er ude foran. Ja. Supert! Masse delfiner. Fantastisk. Jeg ligger helt i det båten. Make we listen some Anita Baker. Make love till we wake up the neighbor. Girl, you're all I need, and I'm always missing you. Miss you, baby. Miss you. I need your tenderness. I can't resist you. Miss you, baby. Miss you. You love me up, squeeze me tight and close. Come here, make me brace you for me king size pose. Me and you forever, girl. Now go divorce. Jeg filmer. Filmer du? Ja. That's good. For fanden. Hvad er det, jeg Så siger? dette her er Karibien. Dette her vi gjør. Kose oss. Og si au revoir. Tight and close. Come here, make me brace you for me king size pose. Me and you forever, girl. Now go divorce. We toast to long life. We are prosper the most. Love you tone of voice when you call me name. Over and over, she scream again. In my arms, me want you to remain till the sunshine come out again. Girl, you're all I need, and I'm always missing you. Miss you, baby. Miss you. I need your tenderness. I can't resist you. Miss you, baby. Miss you. Girl, you're all I need, and I'm always missing you. Miss you, baby. Miss you.
Ser det lovende ut, Freddy? Det ser rigtigt ud. Ja. Der er Dominica. Nej, Martinique stadig. Fremdeles? Er det fremdeles Martinique? Ja, ja. Indtil vi passerer det yderste punkt ude på spidsen der. Så er der 6 timer sejlads til Dominica. 6 timer? 6 timer. Okay. Man kan ikke se øen endnu, men det kommer snart. Ja. Nu skal vi hen til vulkanen. San Felipe. Så vi kommer ikke til Dominica i dag? Nej. Nej. Jeg tror, vi skal vente til i morgen. Ja. Der er alligevel 6 timer sejlads, ikke? Det er flot. It's taking over. Me need you tonight, yeah, me lover. Come warm me up under the cover. Make me rock till the lampshade turn over. Rub me chest, rest your head on my shoulder. I make we listen some Anita Baker. Make love till we wake up the neighbor. Girl, you're all I need, and I'm always missing you. Miss you, baby. Miss you. I need your tenderness. I can't resist you. Miss you, baby. Me miss you. Girl, look me up, squeeze me tight and close. Come here, make me brace you for me king size force. Me and you forever, girl. Now go divorce. Oi, det er flot fisk. We are prosper the most. Det er en tuna. Det er en tuna. Der er længere ind. Ikke endnu. Kom herover. Jamen op. Der har vi den. Ej, hvor er den flot. Ej, hvor er den bare flot. Oi. Øj, hvor er den flot. Det er en 4 fisk. Det er en 4 kilo eller sådan noget. Det er den største, vi har haft endnu. Oi. Oj, hvor er den flot. Oi. Hold da kæft. Og du har den der. Ja. Ej, hvor er det godt, det. Ud med den igen, du. Nej, hvor er den flot. Nu er det fisk til middag. Skal den ikke ned i den der spand der, eller sådan noget? Eller den står Jamen, sådan den skal skæres op med det samme. Og så skal vi... Det har du indtil videre. Ej, hvor er den flot. Er det tuna? Ja, det er Tunfisk? Nu er der ikke noget til at stoppe det. Ej, jeg holder lidt af. Flot fisk. Det var hvor er den flot. Ej, Ja, den er utrolig flot. Hold da kæft. De der vinger. Ja. Ja, flott. God start. God start på denne torsdagen. Du må drepe fisken nå. On a warm summer's evening, on the train bound for nowhere, I met up with a gambler. We were both too tired to sleep, so we took turns of staring out the window at the darkness till boredom overtook us, and he began to speak. He said, "Son, I've made a life out of reading people's faces and knowing what their cards were by the way they held their eyes. So if you don't mind me saying, I can see your outer faces. For a taste of your whiskey, I give you some advice." So I handed him my bottle, and he drank down my last swallow. And then he bummed a cigarette and asked me for a light. And the night got deathly quiet, and his face lost all expression. He said, "If you're gonna play the game, boy, you gotta learn to play it right. You got to know when to hold it, know when to fold it, know when to walk away, know when to run." Kære dagbog, nu for 3. gang på 2 uger har jeg oplevet at bade i nogle af de andre gæsters lort. Det er ret ulækkert. Altså sådan svømmer en pølse forbi en, når man ligger i vandet.
Det er noget, man skal vende sig til på et skib, når man er sammen 24/7. Nu råber du faktisk selv, nordmand, om der er lort i vandet her nu. Du svømmer nemlig også rundt i det. Det er så første gang for dig, og du griner af det. Det er så det, vi ikke helt kan forstå. Jeg er jævnt utilfreds. Jævla mand. Men jeg synes bare lige skulle vide det. 3. gang, jeg har badet i Fredis lort 2 gange. Nu har jeg badet i Svends lort 1 gang. Jeg har kun været her i 14 dage, og jeg skal være her 14 dage nu, som er de utrolig spasser, som mænd er. Synes jeg bare, det skal vide dagbog. Tak. Farvel. This is my life. This is my time. Show me the light and not go there. Give me the wine, bitter and sweet. Hej, nordmand. Nu har jeg lige taget dit kamera for at tage en video, når du ikke er her. At vi er i Hot Springs, selvom du også er det et sted derude. Så hej. Hej Freddy. Hej. Hej Lea. I don't want the gold from Xanadu. I think I leave it all to you. Whoa, whoa, whoa. This is my life and I don't care. This is my street. Are you restless feet? Carry me on to anywhere. Take the fear, take it away, and leave me some hope just the one more day. I saw ghosts behind the door when the kids came home from the war. Whoa, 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 with a broken dream and nothing more. I had a woman singing her song, and it was good and warm and strong. Whoa, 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 she made me cry. I don't know why. Men det er jo mye længere end den. Men det er længere end den, tror jeg. Fordi det kommer til at blive stykket af, jeg har det stadig i munden. Okay. Er I klar? 3, 2, 1, go! Det var en lort. Et tungt lort. Sæt dig sammen, Sofie. Det er spændende nu. Ej, nordmand lidt foran. Kom så, Sofie, kom så, Sofie. En nordmand har snydt det sidste krøller op. Ja, han har snydt på en måde. Og det skal være helt, det skal tykke ud. Det skal være helt forsvundet på munden. Nej. Du mister stængerne. Ej. Ligt. Det tror du øl er Jeg synes. Nej, der er blevet ventet lidt.
hvordan vi alle save vil, og hør nu her, hvordan vi save vil. Det kan nordmænd noget ved. Hey! Sofie fødselsdag, og der er hun jo, og det er i dag. Sofie fødselsdag, og der er hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle fløjte vil, og hør nu her, hvordan vi fløjte vil. Sofie fødselsdag, og der er hun jo, og det er i dag. Sofie fødselsdag, og der er hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle tromme vil. og hør nu her, Hvordan vi tromme vil. Sofie fødselsdag. Der er også violinen, ikke? Ja, der er violin. Sofie fødselsdag, og der er hun jo, og det er i dag. Sofie fødselsdag, og der er hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle violinspiller vil. Og hør nu her, hvordan vi violinspiller vil. Jeg har fået en skrigende violin derovre. Og så er det hurra til sidst. Og fandme smukt. Tak skal I have. Det var for meget. Det var ikke for meget. Ikke film da, Sofie. Det er dårligt gjort. Nej, kom nu. Jeg har fødselsdag hjemme. Er du klar? Ja, hvis du kan nok gå med. 1, 2, 3, 4, 5. Hurra for dig som følger. Det er da godt, det er helt vildt godt. Okay. Hurra for dig som følger. Ja, dig vil vi gratulere. Alle i ring omkring dig vi står. Ja, dig vil vi gratulere. Alle omkring, snur oss omkring, danse for deg med hopp og sprett og spring. Ønsker deg i hjertet alle gode ting, og si meg så, hva vil du mere? Gratulerer. Det var altså virkelig godt. Ej. Tak. Yes. This is my life. This is my time. What? This is my life, and I don't care. Take this fear, oh, take it away, and give me some hope for one more day. I had a woman and she used to sing the song. She was good and warm and strong. Whoa, whoa. Hvad er det? Vi kan noget senere, hva'? This is my life. Jeg kan ikke se noget. Er det med det Freddy, får du præstationsangst? Ja, jeg Får du præstationsangst? Præstationsangst. Ja. Skal Svend gå og bade? Nej, han skulle tisse mig. Ikke på fladen, Svend. Ikke Pas på, de der, de brænder. Og heller ikke på